adventure than a helicopter. Fare cazzo di capire. Che mi sembra? Dómarinn vildi endilega sko að maður þyrfti að vera inni sko. Já, meiri hlutin út af því. Já, og svo spauði dómarinn sjálfur svona. Þetta er null. Þetta er null, já. Þó ég sé dómari. Já, það þú ert að gefa henni smá sér, slegðu hlaupa allt lengra. Lena, 5 minútur. Já, einmitt. Þú veist það fáið þessu? Já. Já, ég bara skýtt. Já.
nýtt, já. Þetta skífuna þínar. Nú, hérna, hvað er kúlugatíð? Það það ég að neikst þar. Já, já, helviti, þú tapaði hringstíðum þínar. Þetta var eitt hróðalegt, sko. Ég hef lítið særiðir þessu, Bjarni. Já, skallt að lítið særiðir. Hlutu þeirri burtu. Hverju var að þetta hérna skýfurnar? Já, skýfurnar, já. Þöldu ykkur og hvað? Þöldu ykkur og hvað? Þöldu ykkur og hvað? Þöldu ykkur og hvað? Það væri nú bara gott ráð. Græn neitt. Hvað er gatið á þessu, Hjaldi? Glemdu stemma. Ekki 442. Hér ekki neitt. Við þurfum að eiga þetta, við eiga þetta. Já, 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 300. Já, þetta er. 249, hvað er gatið á því? Nei, það var undir maður, hvort í jöfnvöldi. Það var engin sem stoppaði það. Það var nögið, það var helvítið nögið. Það var lengdina. Ó, hann var á. Já. Heyrðu, þá skulum við bara. Læslegt. Ná, svona. Já. Hérðu. Nú veist að ná því velmiðinni. Já. Sem leið. Láta hníf hérna frá. Sem við gjöðum frá veiðflugunni. Björgunni fannst þetta mjög tilvalið af þetta tófumóti því að það þyrfti alltaf að skera skottin af. Hér eru. Já, takk fyrir mig. Það ekki á reyndum. Já, það er bara því. Það er maður ekki verið. Það er bara því. Já, já.